Senior Wauwau aallakaatitassiat pingajuat inuusuttunut aliikkutassiaanerusoq aallartippoq. Aallakaatitsinitsinni ilissi videot nassiussassi takusassavarput, soorunalimi aamma Josefip aallakaatitassiaa takusassavarput. Eqqaamallugu ilissi videonik nassiussisinnaagassi. Senior Wauwau, isiginnaarluarisi. Immikkoortut pingajuat aallartippoq, ullumikkullu Senior Wauwau aallakaatitsinermini eqqartortussaavaa qimataasarneq, uummalliortarneq, tassa aliasuttarneq assigiinngitsullu. Ullumikkullu pulaartussarput tamakkuninnga aamma avitseqatigilluarsinnaasutut misigisimavunga. Taamaattumik tigulluarsiuk. Hans Peter N. Bay. Hey! Alle. Tigulluarit. Hey, qujan. Tipigingaarsi. Velkommen til. Nå, qanoq ippa? Tussanngilanga. Qujanartumik isersinnaammata. Ja. Illillu. Tassa ullumikkut eqqartortussaavarput qimataasarneq, uummalliortarneq. Aamma tamatta misigisimassavarput, uanga misiginikuuara, naluara illit. Uanga misiginikuuara. Ajoqaaq. Ajortorujussuaq. Qanoq ilillutit, arnat ilittut ittoq taama misigitinneqassava? Ila. Kekke. Au. Aa, sulimu. Nå, HP, illit misiginikuusimassavit qimataaneq. Qimataalluni imaluunniit qimatsilluni, imaluunniit una eqqartornerlugu misigissuseq taanna uummalliorneq assigiinngitsorpassuarnik, qanoq imaattoqarsinnaavoq, peqquteqarsinnaavoq. Illit naatsukullammik eqqaalaarusukkukku uummalliornikuunerit arlaatigulluunniit. Aa, tassami. Naatsunnguamik oqallisigineqarsinnaavoq, imaluunniit oqaluttuarineqarsinnaavoq tamakkukkujuit. Okay. Tassami ila misigissutsit tassani tungaatigut ila itisoorujussuusaramik aammalu imatut pinnguaannaat ajorlutik. Taava tassami. Imatut asili immaqa misigisassaaginnarmik kisianni kingullermi imaluunniit siuliani qimatsikkama qaangerniarpara immaqa ukiut pingasut. Kakkaak. Taava. Ja. Haa? Qanoq qaangerniarsariviuk taava? Tassami ila nalinginnarmik immaqa qaangiiniaraanni taava kammalaatit oqaloqatigisarlugit, annittarlugit, aamma soorunalimi ingerlaqqinniarserisarluni, imatut isumaqartinnagu allanut naapitsisarluni kisianni ila inuuneq soorlu aappaqannginnittuulli ingerlateqqinniarsaralugu soorlu kammalaatit ilagisarlugit, nuannarisat sammillugit tamakkukkujuit. Kisianni aamma soorunalimi uumalliaraanni ila angerlarsimasoq seqarsinnaasoq soorlu immaqa filmerujoorluni, sikutorujoorluni, imminnalligilaarluni. Kisianni qaangerneqarsinnaasarpoq. Ja. Tamanna misigeqqaaqqaarakkit illit qanoq misigisimavit? Qassinik ukioqarpit misigeqqaarakku? Immaqa siullerparpaamik iluamik misigigakku. Immaqa 12, 13. 12, 13. Taamanikkut. Aa, immaqa. Taava tassa ukiut 20 matuma siorna. Aa, okay. Immaqa. Naa, suli. Naamik, immaqa Narskujallermeer taamanikkut sammilaalernikuullugu Alluitsup feriartoq. Taava tassa sommerkærester taamaalaalernikuulluta. Taava immaqa inuttaa tassa soorunalimi angerlalaartariaqarami taamanikkut tassami ferie kingorna. Taava sivitsilaartoq tassa immaqa telefonimik oqaluuseraartarlugu. Taamanikkut ila SMS-eqanngitsoq, internetteqanngitsoq. Taava angajoqqaakka ila sooruna telefonregning 4000 kroner qaangeqqagaa. Aa, qanoq misigisimavit taamanikkut? Tassami ila sianerfigitikkama HP allaamik ilaqartarpunga. Naa. Aa. Qanoq ippit uanga misigilaarnikuuara taanna. Naa. Illit qanoq misigisimavit sianerfigitikkavit qimappugut aappariissinnaajunnaarpugut aamma tassa ima pisoqarami? Tassami ila soorunalimi ila ajuallarujussuarluni tassami ila immaqa misigissutsit tunniunnikuullugu inuttaa tatigalugu. Tunniussiffigalugu taamatut taava asuli ila pineqarluni. Tassami ila annernerpoq taama oqarluaannarniartoq. Taama naalakullamik oqaatigissagaanni annernerpoq. Aamma ima misiginangajattarpoq immaqa qanormaa kisimiivilluni ila ikiortussaqarnini. Kisianni taamanikkut ila 12, 13 ukioqarput meeraallutik. Taamanikkut inersimasugut. Taamanikkut annernarsuarpa, annernassusaa assigiippa imaluunniit taamanikkut sakkukinnerulaarpa? Aa, sakkukinneruvoq. Tassami ila immaqa ineriartornertinni aamma misigissutsikkut peroriartornertigut aamma immaqa ilikkartaratsigit sakkortunerusumik ataatsimooqatigiilluta ilaa misigeqatigisinnaalluta. Taava ilaa meeraagaanni immaqaluunniit inuusuttuaraagaanni kammagiittut taava nuannarilerluni taava taama qanillilluni kisianni taava ullutsinni ilaa Facebookimi malinnaalaaraanni tassa aana asanninneq sakkortunerpaaq allamik naapitsinavianngilanga qanorluunniit. Kisianni taamanikkut uanga isumanni soorlu inuuneq nalunaatinerulaartoq. Ja. Yes. Tassa ullumikkut eqqartorujoorparput uummalliortarneq, qimataasarneq, HP pulaartoraarput. Uterfigeqqilaassagatsigit kisianni massakkut videomik nassiussisoqarnikuummat isiginnaartinninngaanniit. Taamaattumik video siulleq takulaariartigu. Kakkaak, nassiussisimillu qujanarujussuaq, eqqaamallugu ilissi aamma isiginnaartut tassa videomik nassiussisinnaavusi, wauwau@knr.gl imaluunniit Facebookikkut iserfigilaarlugu una sideq. Tassunga nassiussisinnaavusi. Taava pulaartoraarpugut, ullumikkullu tassa eqqartorujoorparput uummalliortarneq, taavalu qimataasarneq. Taava qimataaqqaarpiaravit soorlu misigissutsit oqaatinngussagakkit isiginnaartuut paasitillugu qanoq misigeqqissaarpit? Taamanikkut. Ja. Tassami aatsaarinnaq oqaatigitallakkaluarpara ajuallanneq. Tassami soorunami ilaa immitsinnut nuannarineqartali ilaa immitsinnut ineqineqartali. Soorlu taava ilaa allamik tassa unitsinneqasaassaaq tamanna. Ilaa taava meeraalluni, immaqaluunniit inuusuttuaraalluni makku filmikunik ilaa isiginnaartarnikuulluni tassa asanninneq sakkortoorujussuaq qaqugumulluunniit qimannavianngilagut. Taava ilaa tamanna upperilaarlugu. Taava tassa ilaa apersuut sooruna. Taanna kisimi taava ilaa iluamik akineqarsinnaanani. Tassami tamatta immikkut inuinnaagatta assigiinngitsunik pissuteqalaartaratta. Ilaa telefonikkut oqaluupput taava qialiinnarpoq imaluunniit. Siullermik kamarujussuaannarpunga. Telefoni. Naa, soorunami taama tuumut. Oqarfiginarpara tassami qallunaatut oqarfigivara, jeg er skuffet. Tassami. Pakatseqaanga. Pakatseqaanga tassami. Taava tassa naamaleqaaq taamaateqarsinnaanngilaq asileerteqarsinnaanngilaq taava ajunngitsumik ileriarlugu kisianni taava soorunalimi ineeqqanukariarlunga qanormaa qipitigeriarlugu nilliarsuarlunga. Aniatipallallugu. Eqqaamavara uanga taamatungaassuarmi misiginikuuvunga qassinik ukioqarpunga. Immaqa 17-inik ukioqarsimassaanga. Asannissuarsuarlunga. Asannileqqaarfianngitsoq tullia. Taava ilaa neriuuteqarlunga inuusuttuullu. Sianerfigitippunga arnaatinninngaanniit taamanikkut. Naapittariaqarpugut, pussiup nittarfiani uanga naapilaartoq katersortarfiup eqqaani. Ingilarmi uanga misigisinnaavara, sooruna, tassa. Aamma qilanaarluni naapilerpugut. Ja, oqaluukkusukkamingagoq, ai, tassani eqqarsalerlunga ajorpoq. Cykelersuarpunga, nukami cykeliit takisoorujussuit jobberisassuit atorlugit. Kakkaruloorlunga, qernertunnguaninngaanniit illoqarfimmut cykelinik. Pussiup nittarfiani oqalorujoorpugut. Tassa, det er slut. Tassa, aappaa qimappugut. Soorlu qimappat. Tassami ajunngitsumik oqaaseqarpoq kisianni naatsunngorlugu. Naluara, naluara eqqaamanngilaaraluunniit immaqa silaarput aliasungaarami. Qanoq misigivit? Ajorpunga, ajorsuarpunga. Kisianni aamma sukkasoorujussuarmik akueriniarsarinnarpara imaattoq. Pinngitsaalerusunnaagut qimaqqunanga, soorunami aliasuppunga. Aliasunnera takuterpallaarunanngikkunaluarpara immaqa angutaaniarnermut, ja, soqutiginagu, ajunngilaq, ajoqaarmi. Taava kisianni Paarieratta ingerlagami cykelerlunga 400-aajukkut ammut sukkasoorujussuarmik ingerlarujoorlunga. Tassani qiarujoorlunga aallartippunga. Qimataanikuullunga arnaq inequnarnerpaaq, asanarnerpaaq nunarsuarmi tassa pilersaalereerlunga. Ja, ja. Sinissami ilaasut tassa meerartaassaagut, ajunngippat suna tamarmi illutaassaagut, meeqqiussaagut. Tamakku uffa ilaa asan sivikitsuararnermik nalunnginnikuullugu. Taava tassa tullissaani takuakku sunngitsuusaaginnarpit, soorlu anniarneqanngilanga, aliasunneqanngilanga? Naamik, imaakkami aamma tissinartutut imaakkami, taamanikkut kammalaatiginerpaasara aamma aapparileramiuk. Ja. Åh, nej. Taamanikkut. Kammalaatiginerpaasara. Uani, taamanikkut ilaa uani ajortorujorujussuuvoq ullut marluk sininneqaavinnanga kisimeerujoorpunga. Taava kisianni aggersarpakka. Imminut eqqarsaatigaanga imminut tulluusimaarutilaartarpunga. Aggersarpakka marluutillugit. Ajunngilaq akuerivara aamma kammaginerpaavakkit aamma asannikkaluaqaanga suli kisianni immissinnut asagussi ilissi asanninniaritsi. Pikkorik. Taama ingerlammata ullut tallimat sinippunga. Salloq. Okay. Naamik tassa kisianni iluartorujussuuvoq oqaasinngortillugit annillugit. Ja. Taava kisianni sivisoorujussuarmik taanna kammalaatigut takunngilara oqaluunnagulu sivisoorujussuarmik ukiut ataasinngaanniit taava immitsinnut nassaartoq. Kisianni aamma taanna ilassutissaqalaarpoq. Tassami ilaa qimatsiinnarneq aamma soorunalimi illuatungaatigut qimatsisoqartarami. Ima isiginnaartussat arlaatigut toqqinoqarfigisinnaanerpakka. Ajussaakkit. Tassa isiginnaartunut oqarusukkuit aajuna assiliivik aajuna ikumavoq. Ja. Ai. Aana. Aajuna. Qimatsissagissi. Taava eqqaamallugu aamma aapparinikuusarsi misigissutseqarmat taava pingaartorujussuuvoq uanga isumanni aamma oqaluttuarinissaa sooq qimannerlugu. Tassami allamik naapitsinikuuvugut immaqalu nuannariunnaarsimavigit ilaalu ilanngullugit. Tassami taamaalillugu uanga isumanni qimatsinneqartoq aamma ingerlariaqqinnissaminut aqinnerujussuarmik ingerlasinnaasoq. Torrak. Torrak, taanna HB Pajuk. Ilumoorpoq. Massakkut. Suu. Yes. Mikrofonimik paarivunga. Tats. Paarisaarpunga. Isiginnaartut aliikkusersortussanngorpassi. Hans Peterlu aliasuunnassannginnatta. Iluu. Aamma. Tassami. Oqimaaqatigiittariaqaratta. Suu. Tassami, isummakkut imatuunngitsoq. Lip sync, tassa erinnat atuisuusaarluta erinarsussaagut, uanga siulliussaanga, massakkullu uanga atortussanngorpara. Sungiusarsuarnikuuvunga. Sunamaana atortussaagiga. Nammineq toqqarnikuunngilanga erinarsuassagut. Kisianni piareeqqagussi takanna Britney Spears, One More Time. Okay, check. Oh, baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're right upside down. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now. Because my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe, still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time. Kæk, kæk. Sussoors. That's Taava suna? Hit me, baby, one more time. Tassa sukataartariaqarput. Hans Peter, illit ullumikkut repræsentanterigatsigit tassa sinnerluta aliasuttarneq, qimatsittarneq, uummalliortarnerlu imaattoq. Tassunga eqqorniarsaralugu toqqarsimavarput erinarsussagit Celine Dionip atugaa All By Myself. Neriuppunga nalussanngikkit. Ila uanga neriuppunga. All By Myself takanna. Qanoruna aallartinniassavat? Aana pilersuutaa. Si. Nikuilaarlutit. When I was young, I never needed anyone. And making love was just fun. The Those days are gone. Living alone, I think of all the friends I've known. But when I dial the telephone, nobody's home. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. Hard to be sure. Sometimes I feel so insecure. And love so distant and obscure remains the cure. All by myself. Don't wanna be all by myself anymore. All Qujanarsuaq. Ajunngeqaat. Erik Søren, den qinerpi. Nå, massakkut breakerlaarluta imatut. Ja, HP, qujanarsuaq, taamaalilluta lipsyncerpugut. Yes, nuann. Tassami videonik nassiussisartussaavusi aamma pilissupiumagussi. Aamma siunnersuutaasinnaavoq immaqa taamatut sanasuusaarsinnaagussi. Ja. Takusaqarnikuuvunga biilerlutik. Biilerlutik nipilersoq appariarlugu. Erinarsortuusaartoq torrattorujussuupput. Ja. Aamma ilissi taamaaliorusukkussi nassiullugulu. Taava imaassinnaavoq takutikkipput. All right. Yes. Nå, taava Qaqortormi? Naa. Naamik, nunarsuarmioqatigiit. Aa, okay. Aamma Qaqortuminngaanneersinnaapput, aamma Tunuminngaa-, suminngaanniit, aamma Danmarkiminngaanniit ilissi kalaallit isiginnaartusi. Nassiussiniaritsi. Qala. Ilaa soorlu filmeraangatta taava filmini takussaasorujussuusarput arnaq qimatsissimagaangami qipillutik kærlighedsfilm sikutorujoorlutik. HP aamma taamaattarpoq. Illit aamma taamaattarpit? Aa, tassami. Ilaa sukkunngersigama taava ima utoqqatsissaq pitsavik. Yes. Tassa. Taava. Siuk, siuk. Kisianni tøsefilmini isiginnaarniarpunga. Susarpit taava? Sumut taava isiginnaartarpit? YouTube, Facebookerujoor. Game of Thrones. Ei, toqoraat. Ullutsinni angut qanoq misigisarpa? Soorlu uanga meeraagallarama ilaa nukappiaqqat kammalaatigillu qimatsisoqarsimappata taava soqutiginngisaq qaavittarami. Taava eqqarsartaat, nå, nukappiaqqat immaqa misigissuseqarpit angullu imaluunniit angutit. Sunaaffa kisianni aatsaat oqaluttuara eqqarsarpunga, immaqa taava toqqulaarluta. Ja. Aliasutta. Kisianni nukappiaqqat angutit siullermik nuannaaqqaartarput. Yes, qimappugut, ja, namminiissaagut, kisimiippugut, kisimiilerpugut. Qaammat ataaseq ingerlaannaq taakku opskriftiisassuaq takunikuuara. Ja. Qimakkunik arnat angullu, angutitaat nuannaarsuartoq, arnartaat aliasuttoq. Affaani killikkuni angutitaa ajorpallaanngilaq, arnartaa aamma siaka. Taava qaammat ataaseq qaangiuppat angut arnamut maqaasersuartoq, arnartaatalu qaangereersimallugu soorlu. Qaqereersoq. Sorusukkunnaarluni taava. Allat ilaarput angutit arnallu immaqa. Ja. Periusaat. Kisianni uanga tassani ilimaguara tassani anguteq qimatsisuusimasoq. Tassami. Siaka. Immaqami. Siaka. Imaassinnaavoq. Ja. Ilaa. Uanga ataasiarlunga salloqaanga. Uangaana qimakkiga. Qimataanngilanga. Nå. Ja. Kisianni immaqa uanga isumanni pingaartorujussuuvoq aniatitsisarnissaq, tassami ilaa siornatigut makku Facebookeqanngikkallarmat aamma tamakku immaqa misigissutsit tungaatigut ammanerinngikkallaраtta. Mateqqunerujussuugallaratta taava. Immaqa taaguutilinngikkaluarlugu makku paquminartut. Taakku soorlumi annertunerusarnikuusut taava ullutsinni aniatitsisarneq taanna ilikkariartuinnaratsigu soorlumi iluaqutaavinnarsimassasoq. Massakkut Pulaartorput uterfigeqqikkumaarparput massakkut tassa JTP, tassa Josef Tarrak Petrussen, ilanngutassiisartunnguarput, ilanngutassiisussaavoq. Josefi ullumikkummi taava uummalliortarneq. Ila. Misigisaqarfigisimanerlugu oqaluttuartoq takulaariartigu. Taava uanga eqqaamavara. Eqqaamasaqaannaavit tungaanut ila. Eqqaamajusappara taamani qimataaqqaarama. 13 cirka, 13 år. Kisianni naluugakku taamani qanoq arnaateqarnissaq. Assorsuaq arlaannik naalliutsinngilaanga. Eqqarsaatigiusappara taamani soorlu. Sooruna. Sooruna taamaattoq. Eqqarsarnarluni soorlu ila sooruna ka sunaana. Taava imminut uanga imminut eqqarsaatigilerlunga ila. Taamani nalugatsigu qanoq ila qimataagaanni oqarnavianngillat sooruna. Ila soorlu tamakkua ila pissutsit soorlu qimataanerlutik oqarnavianngillat ila mikigatta kisianni qimataaqqaarnermi. Qanoq pineq ingasap ajorpallaanngilaq kisianni soorlu eqqarsarnarluni uanga sugama immaqaluunniit imminut imaattorlunga kisianni immaqa aamma taanna imaat arlaannik imaattoqarsimassaaq naluara kisiannimi ila taamani naluusakkami qanoq ila taava suuki soqutaanngilaq kisianni taava inuusutsikkiartorninni soorlu vakaajartuinnarluni qimataagaangama. Kisianni ila uanga arnaateqartorsuuneq ajorpunga. Maannakkut iluameertup pillugu qimataasartoq soorlu Josef niaqulaarpallaarpoq. Kisianni ilai misigissuteqarunnaarlutik ilai immaqaluunniit nuannarinnginnaminga. Aamma pissutigalugu soorlu ila arnaateqaqqammerpunga. Uanga napasumiikkama arnaqinngilaq. Jo, arnaqarpoq kisiannimi ila soorlu uanga peqatinni arlaannik soorlu ila arnaatigisinnaasumik maani peqannginnami taava uanga soqutiginngilakka maannakkut. Kisianni soorlu Maniitsumiillunga soorlu tamakkua ajunngillat, ajunngillat kisianni uanga qimataasarlunga, uanga aamma qimattarpakka. Pissutigalugu ila napasumiiginnaarama, napasumik uanga arnaateqassagama ungasittumik eqianaasakkunarnermik ungasittumik ila soorlu bla bla bla. Oqarfigissavassi qimataasimagussilu ilissi arlaat. Okay, vakaavoq ajorpoq qamuuna ilukkunaa, kisianni oqarfigissavassi allamik peqarpoq. Qassiuppama 7 billioniupput inuit ila. Taava arnarparparpassuit. Aamma anguterparpassuit. Taava ajunngilaq nukittuniaannassaagut, taamaarinnassaagut, ajunngissaasi takuss. Takuss, Josef Pajuk. Takuss. Arnaninngooq ulikkaarpoq. Yes. Angutinillu. Josef aamma oqarpoq nukittuniaannassaagut. Illit arlaannik siunnersuutissaqarpit qanoq iliortoqarsinnaava? Tassami qimataaqqammeraanni immaqaluunniit qimatseqqammeraanni uanga immaqa pingaartorujussuuvoq aatsaat aaparisaq siulia qaangeqqaarlugu aatsaat ingerlaaqqinnissaq tassa allamik naapitsinissaq. Pissutigalugu taamaaliinngikkaanni immaqa aapariinermi siuliani arlaannik immaqa ajoqutaasimasut tullissaani aapariinermi immaqa tassami nassarneqartoorsinnaagami, immaqa ingerlateqqinneqartoorsinnaagami. Torrassuaq Hans Peter, illit aliasunnermut tunngasumik aamma erinniorlutit taalliornikuuvutit. Taannalu tusartitsissallugu ullumikkut isumaqarpugut piffissaq eqqorluinnaqqissaartuusoq. Takanna. Qujan. Eqqaangaviuk siullermik unikkakkit. Isinnguatit isigitigalugit eqikkakkit. Sooruna taamani pissut Asanninnermi tunerusuttuartarpagit. Kisianni Pissutsit assigiinngitsut uniffiupput. Allamut saangat allamut pinnguaq. Asanninnera qujallutik pivoq. Sooruna. Taamani pissut pujugassanngorlugit. Asanninnera ilinnut tunniunniarpara aana tigujuvoq. Tigujuvoq. Uee. Oj. Torrak. HP, qujanarujussuaq, erinamik taama nuannertigisugut. Imaallaat aamma eqisimaalaarpugut Parnerlu. Suu. Nå, qujaniartariaqalissaaq qujanngitsinni. Yes. Aamma, ain pissat, soorlu illit tunniunniaruk. Angut arnarmut tunniullugu ila. Takanna. Taamatut. Fint. Taava ajunngilaq assiliseqatigisinnaavagut. Oj. Maunga pallikumut. Ila. Aajuna tassa selfiertaarta kingullermik. Aana, peerpusi. Jep. Yes. Qanorluunniit uangaasiit qernernerpaassaanga. Ai, ueqaq. Nå, qujanarpoq oqaatigiusakkat. Ila. Ikunga nivinngarumaarpara, ikunga. Nivinngaavitsinnut. Op. Suu. Yes. Nå, HP, qujanarujussuaq. Illillu. Yes, annanniut. Op, op. Ipisoqassanngimmat, ipisinneqassanngillat inuusuttut, ila. Ja. Arnaq qujanarujussuaq, yes, uangalu. Isiginnaartut qujanarujussuaq. Eqqaamallugu pingasunngorpat aallakaatitseqqissagatta tassani sammissavarput Facebook, internet, like, prik. Ila, kikkummi taava qanoq oqaasissaqassappat internetsimi likerisarneq illit qanoq isumaqarfiginerpa, imaluunniit prikkerisarneq qanoq isumaqarpa. Tulliani malinnaaqqinniarasi, sinuaava, takuss.